Каумыһығыҙ, ҡәрҙәштәр, туғандар, дуҫтар, йәмғиғеҙҙә. Мин Сәлмәнов Нәсих Вәлит улы буламын. Әбейел районы Боранғол ауылынан. Мына ошо гармун темаһына күҙ сыҡҡас, гармун менән төрлө уйындар ойошторғас, шуларҙа килеп ҡатнашып, гармунды, моңдо таратыу уйы менән шундай сарларҙа ҡатнашып йөрөйөм инде. Үҙем гармунда, мин үҙемә быйылғы йылда 65 йәш тула. Үҙем гармунда 10 йәш тирәһенән уйнай башлағанмындыр. 10 йәш була, бына 55 йылда гармунда уйнайым. Яратып уйнайым. Тәүге ваҡыттарҙа гармун ауылдарҙа һирәк булды. Гармун һирәк булһа ла уйнаусы ағайҙар күп була торғайны. Шуларҙың гармундарын алып уйнар өсөн беҙ көндәр буйы уларҙың ҡапҡалары төбөндә һағалап тороп, гармундарын алып уйнап, яйлап өйрәнеп алдык. Күңелдә теләк буғас, уйнап өйрәнеп кителде. Шунан үҙем өйрәнеп алғас, гармун алдырҙым атайҙарҙан. Атай ул ваҡытта мин 7-нче класста уҡығандамы, 8-нче класста уҡығандамы, атай әйтте инде: «Һәйбәт уҡып бөтһәң, уҡыуҙы 5-кә гармун алып бирәм», тине. Һүҙендә торҙо, Өфөнән өр-яңы Беларусь гармун алып килде. Шунан уйнап киттем, шунан бери гармунды ташлағаным юҡ, Аллаға шөкөр. Иң уйландырғаны һуңғы ваҡыт гармунда уйнаған кешеләр һирәгәйҙе. Ололар, беҙҙең рәттәштәр, беҙҙән йәшерәктәр әҙерәк уйнай, но йәш балалар һәр ваҡытта гармунды бик һирәк уйнайҙар. Теләк бар инде, өйрәнһендәр ине. Гармун ул бер игәлә уның булған ерҙә эсвит фәлән кәрәкмәй, тотоп бараң, рәхәтләнеп тороп уйнайың, тәбиғәттәме, өйҙәме, ҡайҙа, ял иткәндә, эш ваҡытында ла гармунды бер ваҡытта ла оноторға ярамай. Гармун ул ниндәй генә көйҙәр сығармай, ниндәй генә көйҙәр уйнамайың. Урыссаһында, башҡортсаһында, ҡалғандарында шундай виртуозный уйнаған гармунсыларҙы күреп, инде һоҡланып бөтөп булмай. Былтырҙары беҙҙең бер Белорет районынан бер диндарыбыҙ гармундарҙы үҙе үлек гармунда уйнаған, баянда уйнаған, музыкальный кеше булған. Дингә бирелгән дә, шунан гармунды, 2 гармунын, бер баянын ушай ултыртып ҡуйып тороп, салып шуны ушай бысаҡ менән Аллаһ акбар тип, музыка ярамай, диндә тыйыла тип, шундай бер видео һалғайны. Шунан мин ныҡ уйланып ултырып, ҡаршы яҙыштыҡ инде шунан. Халыҡ мине поддержать иткәндә, күбеһе лә түгел, 99% поддержать иткәндә, 1-2 көнәгә шуны яҡлап мәшәҡәттәнеләр инде. Моң бер ваҡытта тыйылырға тейеш түгелдер тип уйлайым. Шунан уйланып йөрөп, шул ваҡытта бер шиғыр яҙа ташлайым. Шул шиғырымды уҡып китәйем дә. Илай гармун. Бик һағышлы сыға гармун көйө, илай һыҡрай аға күҙ йәшем. Ҡорбанлыҡҡа гармун килтерәләр, бушҡа булған йәшәү рәүешем. Нимә булды икән был донъяға? Аңлаталар динде төрлөсә. Гармун моңо йәшәү йәме ине, йәшәргә һуң нисек көлмәйсә. Ата-олатайҙар яу барғанда, ваҡыт табып һуғыштың ҡырында, ҡурай гармун көйөн тыңлағанда, уйлағандар йәшәү тураһында. Нимә булды был донъяға? Йәшәүҙәрем бушҡа булғанмы? Гармун тауыштары тынып ҡалһа, тыныр нәмә тағы ҡалғанмы? Эй ҡурайым, һаҡлана күр инде, сират етер бәлки һиңә лә. Моңһоҙ кеше ниндәй кеше булыр, Хоҙай ғүмер бүләк итһә лә. Шулай итеп, үҙемдең кисерештәремде шиғырға һалып, яҙып ебәрҙем инде. Халыҡ бик оҡшатты, ысындан да шулай күп кенә комментарийҙар булды. Дөрөҫ әйтелә тип. Моңһоҙ кеше ул йәшәү ҙә булмайҙыр инде ул. Шунан өҫтәп тағы бер шиғыр яҙғайым шунда, шул әлеге темаға инде. Йырым туҡтар килһә тик үлем. Һуңғы ваҡытта бик ныҡ уйланам мин. Йыр йырламай нисек йәшәргә? Дин ҡушмай тип моңһоҙ булырғамы? Моңдо яҡлап мөкрәшергә? Бала саҡтан бишек йыры йырлап, ғәзиз әсәйем мине үҫтерҙе. Ҡолағымда сыңлап торған кеүек, йырла әсәкәйем тағы берҙе. Юҡ, йырламай әсәйем дә юҡ инде. Һағышланып үҙем йырлайым. Йырҙарыма әгәр ҡушылһалар, тыныс ҡына уны тыңлайым. Нисек йәшәргә һуң был донъяла? Моңһоҙ донъя ҡотоҙ өй кеүек. Башҡорттарым ҡурай өҙөп алып, көй сығарған түгелме элек? Ҡурҡыталар әгәр йыр йырлаһаң, янасаҡһың тамуҡ утында. Был донъяла йыр ҙа йырламағас, теге донъя ниңә ҡурҡыта?
Yok yerlayım başkot yazarımdı. Yerlamaysa tüzmey köngülem. Min üsken men bişekleri tınlap, yarım tuktar kilhadik ölem. Şulay tip nek emosionalne oğa nette men tege garmonдар salı bıraktırganına yazıp qaranım. Metem özgürlü aytkansa bire ballar yurtuna, eki kartlar yurtuna biri gereken tip ol özünükün hüyleni ol adam men özünükün hüylep şulay tip ol garmonsuz dünya bulmaydır. Monhoz, garmonhoz dünya turmuş tugulder tüyleyim. Хәзер шуга менә ундай табигать косагында матур итеп уйлап җибәрәйек әле.
Yaşayın garmon.